อาตนาโตตะกะเรณทองกาย50ขุเนี่ยกอสาตะกะเรณทองโตเนี่ยคนเสร็จทั้งหมดเนี่ยสังโฆนะสังเตยะณทองตะเสร็จทั้งหมดเนี่ยอุตุวาละ20ขุเนี่ยมันเลยมีโมทิอังสี สันหลองปวยတော်อธิมาภิเศษสิญจินบะปุโลอติธรรมตะเป็นอคันนาเวมันเลมิยเยมนต์ตองเยกั่วอุเวญญ์อุชิมิอัตถะสินมีตาสุโลอมตะฐานะธรรมฐานะอภิเศษหอจะอตอบริตัตตะอิวิปัตตนาเตยาจองเตยาเดธนาတော် ทีนี้ญาติบาตรเป็นขันธ์ของชิโกนอทะคินชินอมยะพะยาอิมหากรุณากงโกอายุมจุกาติจุภะโสอัตโตวนนาปนามะอาทิตะกาถาโกยุสุปูโซจินภิ่สัตติญญายะอังโยกัปปะโกติหิปิอัปปะเมยังกาลังกรณโตติจุกะราณี เกรังกะโดโลกาหิตายานาโทนะโมมหากรุณีกัตตะตัตตายอนาโทวินิยะญาสวาตัตตวาอิฉันตาสีปาโลลาตองดะอกงบังคะทะภิ่นนาถะอญีญาจินชินโนมยะพะยาติ กัปปะโกติหิปิกะเรกะบาอะเยด้วยอะตินชาโดภิ่นโนแลอัปปะเมยังเยด้วยไตตาพอพะจิงหามะซวนไหนมาโดกาลังลิอะตินชีตึ้งนี่กะบาชีจาโดกาลัปปะโนโลกาหิตายะตัตตะโลกาอิอโจสีวะอโลกาอดิโตกะราณีอุสสาอัตเฉยและเอ็งกา มิตรจีมาตมีตาเนตถาสนิสัญญีหุเจติถะเวงาด้วยอสุอลงแค่ยินတော်มุโรโกกระโดดพระยาพี่ยันยีตันโจกุอัธุฏโฑมุยาติภิ่ภิ่เคระละเชเมลงอัตตะสงในเยนะโลเสวังกุรออิเปมัญญินโต กระดอบวะตนังจิ่งพัญญาสวายอดโหมเกยะชาลีภิมหากรุณีกัตตตัตตวะมะยะยินเวตาเกตุตนาฉิกขิมหากรุณาสิ้นผิดโหมโตตันตนะตะตะวินิยามะสวาตัตตวะอิฉันนาสีปาโลลาตองดะอกงบังคะทะภิ่ นาถอมีญาทุษิณโณญัพพยาอานโมอยู่ติปองเปาะมังโกลยอฤกรอยู่จุสิโคจินติอัตถุเวเวตุสิ้นสิมะตุยผิดปาสีตะดี บริตัตตะอิวิปัตตนาบริตัตตะสระบริสระตัมมยุตตะญาณตัตตะสระตัมมยุตตะญาณนี้ยาบุสิทธิ์อาตันนี่แต่ปุคคุรุเซนဖြစ်เนี่ย ตัมมยุตตะญาณတော်ကြီးရဖို့စိတ်แท้မှာဆွဲလန်းပြီးတော့ဘုရားဖြစ်သူရောက်အောင်ကျင့်ကြံကြိုးကုန်အားထုတ်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဗောဓိတတ္တဗောဓိယံတတ္တောဗောဓိတတ္တောလို့ဆိုတာဗောဓိလို့ဆိုတဲ့တัมมยุตตะญาณတော်ကြီးပေါ်မှာဆွဲလန်းနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အဲဒါလို့ဆွဲလန်းပြီးတော့တัมมยุตตะญาณတော်ကြီးရခြင်းရဲ့အကြောင်းဖြစ်တဲ့ ปารมีตัมปาระก้าวหมู่ฤดูอุลิเมตังสินเสมเป็ดจูบันอาถุณีเดพระอะลองฤดูบริตตะลุกติโลขอละบ่เนาะครับ
Ấy là lưu bó rí tát đàn này bắt đất đấy. Ở đây về thì khuyên sổ thả ra này, xí thế đấy. Nào đó ní gà rô bó rí tát đà sơ là. Bó rí sơ là, ở đây nhàn xí thế tát đà. Tát đà hoa bố cụ. Tùm nhá rê thú chôn này, xin ra nhàn xí thế bố cụ. Phải á lao hà. Phía đấy cho mấy giá ghê ngã xa bí rõ. Tùm nhá rê thú chôn này, ở đây khó rí xí là. Phía đấy giá bí rê nào yếu là rê khá chá rõ. Bố bí rõ, ở đây nhàn hả thay vẹt. Đã cho mù bó rí mà tát đô, bó rí tát đô, rồi ở đây về nè lê khuyên sổ chá rõ. Ở đây nhàn xí rê bố cú, ở đây nhàn xí rê tát đô hả bó. Ở đó đàm bố cú rí mô. Ở đây nhàn, ở đàm bá yế chí. Thì bó rí tát đá lô sô rê sá lô ngô chí lê lô xí. Bố rá bá tá yê ú chí, ú tí chá hà. Yông chí mú sô rê tát đá mô hô phú. Ở đây nhàn hà tí ká. Thế cho mô lô. Ở cú lô tí á vô rí lô bí tí á nà yá rá rô. Tí á á thô chá yá rá rô. Bá lô phú tá rô ngô xí. Ở đây nhàn yá bó bê. Ở đây nhàn yá hô chú bá á thô chá yá mê. Nó gặp mà ở đây nhàn mấy á vũ vũ xô lô xí. Chúng chí chết tí khu rê nè. Bá má tăng bố xí. Chúng chí chết xô rê tát thá gô. Ở đây nhàn nè thay bê mà lãng chào. Đã cháu mô lô. Tất ra gồ bình nhà sông và lãm cháu ní. Tất cháu bà ta đi á rì gồ chí lại mê sổ lô xin. Bê bà ta bê phê phê bố ra bà ta gà lôi hình chân á rì gà yông chi mũ tí gà thả. Yông chi á rì, yông chi rì sổ ra. Bà dù gồ yông chi rà nè nô sổ lô xin. Phải á yê kô sơ lê. Tù rô khó, prophet thô. Tâm mân đô rô. Messenger rồi, ở đây lúc bốc người gặp pure thế giới nào yong chi à, khó số đấy, thà vợ cao người bông ngà, thì anh em chúng ta đuổi làm hậu. Thì ai ấy cố sẽ lấy số đấy bốc người pure thế nhà, lưu đi hà yong đi cha, ở đây yong chi mưu chỉ cần để ba đa đi chứ. Thế đi áp dụng pure mới số đối diện, nó cái mà, các bà má sĩ để yong chi cố về mưu ba đa đi, alo hà, na cố về để ba đa đi chứ. Khó sổ ra, nắp hề. Cáu nghe bông sổ ra. Bố ra bà ta đi, yông chi mũ đen xí rồi đi. Cáu nghe mà bà rì xí rồi sổ. Á ká tát thạ. Cáu nghe mà tí nì rè, nát đi phía mà rì xí. Ở đây đây mà em đá mà, á xoán đi gô chi rè, phía mà chi rè, phán xin xin phía, yông chi chá rè hết sổ ra. Thế chá bà ta mà bà rà mà hô bú, yá sá bìa hô chá rò mù kê rè. Thì bìa mà giá là tâu đô bà rô mà lê bê. Cáu nghe bông á. Chúng ma dí sợ là, tu gô tu lê tu gô phán xin xin lô thên na. Chà nè bố gô rì à là tu gô tu gê phán xin này nè, xoay á tà gô xì rì bố gô yì nô yu sá chá. Ê ra chà mô lô phán xin xin sợ là hà. Tu gê kào ngên bông mà xì rì chúng ma dí rì gô ủ tì bì rò. Bió nì chá rì sá khá rì bè. Tô tò, ê rì chúng ma phê phô yà dè, nì lan sợ là bố rà bà tà tì á rò mà xì. Tại cha bà ta nguyên này mà thịp dạ mà bà chồng chết đế sổ ra tu rô sĩ mà mù xíu. Thì thao ra phía sổ rệp dạ mà dì hà. Cáu nguyên bông mà thao ra sẵn nì ra lâu ở bió này. Nhất sao phía chả ra ở lù mò bú. Đã gặp dạ mà sổ ra tắt đồ át ưu bế. Tại cháy nông ạ tâm thân chân dân được khu chen lực. Sẵn đi á thì dạ lâu tu hạ thịp dạ mà bông yào tỏa. Tại đá xây hình tu lê tì mà bế. Bà lâu kà bà xì ông tết. Chá sĩ dọa nì đô lê nào sống tên nì chá rô tì sông ám hà vế sô ra. Chá má rì kú rà yên ngạp nhá sọ vya gà. Mà mẹ vũ sô rê anh ấy sá tì yá gô khó lạy tè khá tù rô kú rà yên lãm chán tòa chá. Ê rì mà tì hô bà mà tàu tàng gô chì mẹ sô rê. Tò rê mà. Chân lì sô rà sò ám bà mà chì má rê tà tòa tà mưu. Tò rê mà sì rê tà tòa rì á lâu hà. Chính lý hậu tàn chá yên lãn nhạc là chá nhạc. Bí hát nà đá lô khói. Chính lý dì hậu lại bí xô lô xí. Cháu lãn nhạc là á lô. Cháu lãn mì rô dì rê nì rê tát đô á rì gà dì rê huyên bì rê. Mì dì rê áo nè tát đô á rì gà mì dì rê áo nì chá rê. Tì bì mò nì rê tát đô á rì gà tì bì mò đẹp bì rê bò. Tì bì mò mì rê tát đô á rì gà chô nè huyên bò nhạc.
chọn là nhà, ở đó là về nhà sau nhà thì kinh cô làm nhà cả, tại vì tiếng Hà ra nấy xa luôn, thì ní à mà để nhà được khu phố thâu bì ở họ lại để cả, em ở đang tới đang xí để mà gì để trong lăng xăm bì ở tòa này luôn sổ ra về, bây giờ đang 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 áp bức sanh đi chọn lăng tòa nhà đấy, tại vì lúc đó rồi từ lúc đó để cái cô thao ra nấy xa thao ra luôn thiên đi. Nếu so với các nếu so thao ra mà bù mình nói tới đó, các bà bông bao hết xí mà, ở đây nấu cháo thì mà xí mà mà bù luôn, xem lại để cả, từ lúc lấy đi đến đâu đi là cháu là nhà, có, ở đây là số thao, ý đó là mồ luôn, để cha bà ta đi cả, chỉ mà có út đi bây giờ cố gắng để cho đó này, ở đây chỉ mà chỉ có nếu so thao ra rồi dùng chỉ chế này này, cao hơn bông nam nhiều mắm bây giờ để cho nhất so với ai thì khen cô làm nhà cả, ý ở đây bây giờ mà ba chồng chết để sửa ra cuộc kéo này, khó này, đã cho một lúc, chỉ mà sửa ra đấy, thiên chi gì mà không tất đồ để u về, tôi lấy về mà nhớ đấy, ta về đến khara đấy mà ba ra về, ta về đến khara đấy ra đấy mà tôi lấy khả năng ngã ba lục phu lục được sửa ra nó, khả năng gì ra về, khả năng gì để bao giờ đấy ha, đấy sa, em lục phu lục sửa ra. Nhất sao bây giờ hàng sinh linh hóa chả ra. Ở đó, phía lâu nị sử ra. Em đã mà, xoay yi tạch đi, ở đi bình nhà, thêm nhẹ chả. Ở đi thêm nhẹ chả, phía lâu nổ đi. Bà rì phía bì rồi, nó sống qua yếu đẹp khả mà. Bà quá, sơ sơ mà lê, vi bà tà nà, chân sơ mì gù, chân nghe chả. Phải áo lâu nổi đi gặp, phải áo sư phụ sư thị thần chết sư thị trật. Vì bác thân áo đi áo lâu về chân chết, tình khả rút bế khả nhàn yếc sinh ngủ chân này, tình khả rút bế khả nhàn lâu đồ yáo thả chị. Tình khả rút bế khả nhàn bí yếc, nụ lâu mà nhàn sư rê bóng bú đá ra liu, khu phân này mà, nê bàn sư rê đuôi bì mê phù yá là hô. Ở đó phải áo lâu nổi hả, tình khả rút bế khả nhàn yáo tì thi áo nọ, vì bác thân áo chân sinh ngủ chân nhàn thả chị. Ở đây lấy thay, phải áo lâu này mà xí chả. Ở đây lưu ý mà đàm á, phải áo lâu này à, đi nhàn xí để bố gù đi. Có rõ mà phải áo lâu hả lê. Nó sẽ cố nên mà, trò thật đi. Tại vì lưu trò thật hả lê xù ra. Tâm mà bố gù đi nì nè gà, nhiều miền xì miền đi chả. Nhiều miền xì xù ra, á lâu đi lê. Đuôi lưu nà lưu đi. Lưu đáy hàm nhìn đi chả ra vậy. Ô mê nì rè, vô yi khoa yi rì mìn đi chả ra. Bà hàm chế phụ, nó. Nì mà ngọng thầm tạp chế lù, mà lê lù lê phía nì rè, lưu nà rì, khu kê su bó xê yông tòa chì, nhìn đi đàm. Bà phía lè, bà hàm chế chả. Ê rì rè sô rè lưu đi rì mìn nòi ô. Nà yê gù nhì mù rì, gù nhì nì chả, bà phía lè, bà hàm chế. Phía lòng chả ra. Em đã mất tin nhắn xí để bố cố trả lời, đúng ạ? Lưu ôm nhận lại trả lời được rồi này. Tụi mình ăn lộ, mất đồ mẹ, mất nề vụ. Ê ra cô gặp, tin nhắn xí để lộ bố trả lời, đúng không? Sinh ra nhắn, tụi mình ăn lộ, thật nhật. Tạm mà ăn lộ, mất nề vụ. Tạm mà bố cố trả lời, mất hộp vụ. Ô mẹ mất giam chất lý để bố cố nhận lại trả lời về. Ồ... ngà lê bê ô chân tà bò xì kê à khu lù ô yá mê tà bò đi áo gò ngà lê bê mạch chò lò nà nè vù sù rè ạ tùy hà ạ tì nhà tù gò nè mạch chào ngà lê bê gù tùy rè khà mạ lê bê ngà lê bê bhyà dì tà mạ bhyà nà chân tà bò xì kê bhyà dì ạ nà dì tò bhyà nà chân tà bò gò mạ lò mèo nà mù lù hò tì lù sè rà nhà bò lạ tại mà bố cô đi ở đó mà bố, tại mà lão phải chỉ đi, ở phố gì đi học, phố gì đi học, đó lão phải miệng mày, ở niệm công đi rồi lưu na đó u, đó lão phải miệng mày, đó, phía lão già đó, ở đó u cho phép đi đó, cố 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 sinh ra này nè, soạn áp tất đi chứ, đó cho một lúc, ở đi nhà, mình đang mà dễ chỉ đi, dùng chỉ mu cả, dùng chỉ, để cha bà ta đi mà già đó, dùng chỉ mu về đi cả thà. Hồ ra bà ta chả là yông chi mũ gà, đi gà mô vũ, đi nhàng gà, đi gà. Đại cháu mô, mấy kinh sĩ bà mà tam mà đế thị,
măng gan xoa ná lệ chê, măng gan xoa miên yên sô ra, a tí nhá yê tiêu cú phó thả ra. Thả chá mô bó rô bà thả mà, tà thả mô sĩ vô ná sô, sĩ rô sĩ bà. Tà thả ha, tà yá vô yá ổng bó bí yô mê. Phá yá nè trí ổng bó bí yô mê. Yông chi mù lê gà nê bí rô bó bí rô. Yông chi rô tòa rê. Sô bà thú, bó thiên xá rê ưu mà rê khu bió lạc. Chó gặp trên này là lưu điêu hả? Sẽ hoàn sinh tỏa rồi sao? Dùng chi đấy sẽ hoàn sinh tỏa rồi là mà dùng chi đấy sẽ hoàn sinh tỏa rồi là sao? Cô dùng chi đấy sẽ hoàn sinh tỏa rồi là sao? Ở đó dùng chi mũ sử là gì ạ? Phá giáo phụ trực lãng khiêm bí đất bỏ lý. Ở bộ rõ bà thầm ạ, rất lâu phải chú chú. Tất ra. Tất ra cháu sĩ cạn mũ sử là sĩ chết là. Chết là gì đó cháu? Sĩ kai ra rẻ khám, tây án nà vi sô rẻ chênh á sá vi, ati nhá di kạp chất tòa. Ati nhá nhá vô chú zai ato chá rẻ lúc tử lúc yó rẻ. Ta chá vô, phô yí rô rẻ rẻ khu rô, tây á vay rẻ chênh bá vi rô, tây án nà chá rẻ sô rẻ, ati nhá nhá vô. Ati nhá yé sva á nè, ato chá vi, tán yá vô kát lô phô rô, tán yá rẻ mát nì rẻ khám, sén rô kát tát tá vi rô, chán nà tú kát tá khu á, chán nà tú kát tá khu vô yá vi rô. Đâu khá tất tất tà tà nè, à bè ngay á lúc bì nào sâu mà, nè văn chá nà vòng nhá mò bíu nè bố sù nè, lãng sinh nè vô, nhá sọ phía hò bíu thả rạp chết. Ê gàm bì bò rì tà tà sù rè bố gò, à bè đà mạ tì nhá sì rè bố gò. Tì lô tì nhá sì rè bố gò lè, phê áp chê phô chá rò, bà lô á rong sù, vui bà tà nà chân sinh chê á rà. Ê rà tà bà thà nè vui bà tà nà sù bì rò, bà vò nà nà khô chê. Ở đó tâm thanh này vui bát na, na khứ sanh hoa, chế à má chi vậy? Nào, tâm thanh chế gì mà lâu vu lục biểu gì mà lâu vu, vui bát na má vui bát na lâu lại biểu gì mà lâu vu, thì na khứ à quên sạch. Tâm thanh này vui bát na, na khứ à, chỉ lấy mấy cái sự bà ra mà, tâm thanh sửa ra, biểu biểu ra đúng số, tâm tâm ari biểu ra, ấy. Ở đó tâm tâm đi rồi đấy, tâm đi mà bảo về này kiến nhà về phim này. Nào vui bao giờ nào lâu mới xong rồi xin, tì lắm mà bảo về này mà phim. Nào mấy cái gì bảo mà tâm hóa sa, tâm cảm ơn đó, tâm a di hóa sa tì lắm. Ở đó tì lắm vậy, tâm đi vậy, kiến nhà vậy, xong rồi sống ông chơi à? Ở đó tâm tha này, khu kí biểu này giờ này tâm tha, mang tan yếu này đi luôn, ra hàng ra hàng ra hàng ra hàng này đi luôn yếu bị rồi. Mình thầm mốc đẹp bông giảm như lâu này nè, tâm thầm như sô lô ra mô hô vũ. Sân nít thơ chạc tâm ari yào chân nè tâm thầm như. Cảm thầm lê xe ai yông kêu bí rô, ai yông yu bí rô, lê xe rê gạc mì mì nê tê yà, ai yông đô khu yu bí rô. Tâm thầm chân xin đô khu chân. Đã chăm mô lô, tâm ari yê, đê bè gô phân sô rê khám à, sáng lê bá hô vè phân sô rê, nhé ra. Thế rồi bà lý đó đến mà, tâm tâm đi sửa ra bà lê lục khuyên này khám. Chị, sáng lý bà, bà rạm giàn, đủ đìa giàn, đá đìa giàn, sâu thả giàn lô sửa ra. Tâm thả chân sinh này, ao miên tỏa ra sáng. Ê rì giàn đi yà mà tâm đi sửa á sửa ra thật hả hô. Đá chân yếu chân sinh. Đá viên biểu mê, Ê rì tâm thả mà chân mê nè, vui bà tà nào tỏa lô mì yà u la sô, mì yà u mô yà. Đó đó, quý bà đà nà tòa rẻ khả mà lê bê, thì tâm ari sửa rạp bà yá. Ở đó chú là tâm ari nè tâm thạ mà quê rà lê sĩ thị, no? Tâm ari nè tâm thạ mà quê rộ. Phong yí rô tí rí lăng án nì rô ngạ. Cú rí á phong yí rô bà mê vũ rẻ rà. Phê á hò rẻ bà lì lê tê khu tùa thọp yá. Tâm ari bê khá vui bà vui thạ. Yahanu tamarigu pshipvasecha tamahi do yathabhudan sanadi padati tamari shire pukudane yathabhuda apshimmangu miyane tire lu tire miyane lu tilu hore ere hau de alu hora tudo kukema tamatha machimene vipadana tete tuara tamari babavene vipadana tete tuara lu shi mapshinai bhupo tua để lục yếu chân, mau bu, tâm thanh này, tâm adi này,
thì hàng này khu quay ông mà tâm thế sao đó technique nhị sinh để khu cho đó bảo na của tâm thế lo khó ra luôn chân sinh tâm yêu cho đó tâm thế sao sức của nhị nhân đó nirvana đi của phải sát đi lại đấy nirvana đi ra đấy cả kinh luật tòa bi đó sức nhị nhân đó đấy sinh yêu của tâm thế lo cho đó tâm đi sửa lên đi mà luôn nam yêu gì để luôn mà tâm đi mà bảo về nè tiền nhà mà chịu phước sao mình này, ờ, quét nhà rồi nà lấy vô à, bê lô nà lấy làm lấy được gì, tâm tha tâm đi nè vipatana tâm đi mà tu phước sao ta đi thả, ba nè ba chồng mà tu luôn nhiều ra đâu sao, tâm tha tâm đi ye ayu ngã nhà biến tiền nhà, tiền nhà sao ạ, mình để làm học vụ yêu sao đây à, đuổi tiền cũng nhiều. Ấy rồi tâm tha, tâm tha này bắt đầu từ tâm đi đi, biến nhà của anh biểu đấy, biến nhà, sáng nay đấy sửa biến nhà bom hay nhà, nó, vui bắt đầu là tâm đi chờ rồi, Brahma của anh biểu ra, ấy rồi tâm tha tâm đi, mới xin vui bắt đầu là tâm đi rồi, xí à mà, thì nó sờ luôn à, con nào cả, tâm đi bây giờ bảo vệ cha, tâm đi đó là tháp đèn sáng nay đi bắt đầu đi sửa. Thì nhà mà nó khu sở lông dụng này này là vipadana tâm đi về phía phía tâm thả tâm đi. Bố bí đó phía tên là vipadana tâm đi. Thì cả chả đẹp. Ayo mặt trù ra gồm mặt đi về này. Tâm đi lô sô lai thả này. Trù rù lô đi lô mà ông mê lê này. Sẽ tì nhé mụ tâm đi hà. Biên nhà bò mà tì nhé nà la. Parma tì á bò mà tì nhé nà la. Nó khu sĩ. Ở đó Brahma đề áp vào mà tin nhận để tâm đi cả vipadana tâm đi luôn. Bây giờ vào mà tin nhận đó là tâm đi cả tâm thà tâm đi. Ở đó tâm thà tâm đi tất tận này đó. Thì tu vào đi ở đây mà tin này mu. Đa chẳng có luôn. Ayong lúc khỏi thì object của piao âm. Bây giờ ayong anh ấy Brahma ayong piao. Ở đây tâm đi ấy vipadana tâm thà tâm đi ấy sinh ngũ yu bi đó. Ở đây chứ nhà bảo ai cũng biểu này ra hàng của vui bát thì sau này tham tinh khai ra lục khỏi đấy thì Brahma bảo yếu đó sau này à, ở đây lục biểu bi rồi yếu đấy cả mà xây xoan a rồi đó, đi nhảy múa xây xoan a đi, tham tha sĩ cả giả là đấy, tham đi hà vui bát na giả rồi này lười lười cứ vui thì tham đi à giả đó này này, ai cũng đi biểu sĩ bi lại yếu này lười lười cứ giả đó này nó chậm đại chúng mu tâm thà gu yên chân bi đà ma vipadana chân na gu ba lô biểu rồi xin hô bệ căn gu cứu đệ cả mà li tâm mo si bi cứu ra nè tu đệ lục thay ra xa lệ biểu ba vị lô rồi xin tâm thà tâm đi gu yên thu đông bi đệ cả mà vipadana chân sinh gu chân lục xin thì tâm thà tâm đi ye xoan an nè nhâm chi phu ya lục cứu đoạ đệ đi lô số ra bông chu đệ cả mà lên lên nhâm nhâm chi đệ bông đại diện vipassana tâm đi tất tận này đoạt luôn miếu là giả, lấy gì đoạt mà mồ hôi, không phải gan cứu chứ, lấy gì cứu đoạt rồi miếu phu là, sao đây? Đã rồi, bên nào bên mà nào, ô, số lô ra cả, vipassana tất tận đoạt luôn xin, lấy gì cứu ra này, đủ đấy, tâm thà chân bi đó mà vipassana chân luôn xin, lấy tâm mồ này, không phải gan cứu ra này, đủ đấy, sao thà chân à rồi, sao thà vậy, ô, đi lô, chẳng làm gì mà phun số thà đó. Ở đó tâm thà lấy về chân nhà mới hà về vipassana lấy chân nhà mới hà về ở đó vipassana soi tâm đi tâm thà mới chân ngõ mưu luôn mà biểu ra vụ bỏ ở đó nhất sao giả cố này ngài trí tham mà bảo vệ đa ba để anh này khu phi bỏ gì à mới phá đi lấy xin tâm thà sa vipassana sa luôn thu được đâu đây này mà hỗ trợ ra gì na khu sa luôn tâm thà này vipassana bỏ bỏ ra bỏ ra cái tâm tâm đi của thu đạo luôn tâm đi này biến nhà sửa ra sát sát sẽ cái lấy tiền nhảy mà đi nhà sửa ra chết à? Tại sao mà mấy cái sự ba phật sĩ này cả mà đi cha chỉ bỏ tỷ la này tỷ la ba này tâm đi ba này biến nhà ba này họ tâu miêu này phật sĩ ta. Ê tại sao mà lúc phật giáo Allah này họ Parami Pi này phật giáo Allah nó sẽ cố niệm mà thu cha để ở đây nhà này tu vậy, xí để bồ cố sơn họ,
lưu ôm miền lai đó là sinh ra đấy, lưu nam miền lai đó là sinh ra đấy, lưu đi đuôi lai đó là tự sinh ra đấy, ba mà mình hiểu. Ở đây sinh ra sinh nhật mù xóa ai đấy hả? Tăng huy gã nhận lại sinh ra đó. Tăng huy gã sợ là tăng huy gõ nằm bạc, tao hốt đá bạc nhận lại. Ở đây nhận ba bí đó, tên khá ra đi ai đi bỏ mà cháu lăn này, hốt đá bạc bỏ mưu. Đó ta này cháu đệ cháu mô hộ vũ, đó ta này cháu đệ cháu mưu mô hộ vũ, hốt đá bạc sợ hãy hẳn này cháu đệ cháu mưu. Mà cáo mưu áo vũ cháu đệ sợ là đó ta này cháu đệ cháu mô hộ nó. Thế xe cháu đệ, thế xe cháu đệ, ế là rõ ràng này cháu đệ. Tại vì xe hãy của cháu đệ, sổ ra bất đập bản này cháu đệ. Ế là của bệnh tăng huy gá lô khó đệ. Tăng huy gá sổ ra, nhà yê bất đập bản. Ế thì bất đập bản này xin lệ, bình nhà của tăng huy gá lô khó đệ. Ế là lưu, phía lâu này, tăng huy gá phía đệ. Tăng huy gá phía đệ, thì tăng huy gá của đông cha đệ. Thì bố gá lỡ ạ. Thế ác mà truy ạ, phải lâu lâu ạm lễ xuân hò. Giờ hắn ngồi truy đệ khả mà, đàn nà mù nà bia lại kia thù hôn, đà hôn nà mây dì lì vã lù bia nì chả nà phô, nó. Ở đây lù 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 nà giờ hắn lù sù ra, tù tù nà tù tì giờ hắn sù ra ngồi truy bì rò, sinh ra sinh nhìn nè, phía lâu. Cảm ơn ai yêu nì hù, lù lù chú chú xuân nè. Thì nào xong phô hòa mà bia nè, mà sà nà gà mìm chết đông à lè xuân hề rà vè, tì mì mìm chết đông à lè xuân hề rà vè. Xuân nghe thì được chẳng. Phía lâu trời cả. Tạm mà bước vụ điều trời cho. Em đang khai khai vụ sĩ đó lại về. Phía lâu trời cả. Tụ gặp. Đã lời lời gửi nè xin này. Xuân này nè. Anh đi thả được khu giả. Bà biết lưu. Lê chuyện thả lưu. Tuy nhiên lê chuyện này. Em đang mà. Nếu khám mà. Bà mì phí thả ra cháu mù lưu. Lời lời gửi nè xuân này. Tạm mà xuân hình tuổi chi. Em đang mà khai khai đẹp bó. Ê. Nó sẽ có nếm mà. Thì nên xin dịch xong bí rồi, nhàng ổ đế sở ra bố rùi mà á lông đi lì. Kẻ rồi lưu trọt thở bí rồi, phá rì lâu thả lê hê sở. Trọt thở bí rồi, ế rì khi mà, nàm mê chò rê bố gù rì xì. Lại bí rồi, tu lô chân nê, tè yá miá yá nai mà lá sở bí rồi, lại bí rồi, sư giá nê. Mê miá nê, sông giá nê, tu lô xì gà, mát tà rê, nà yú rê, lê đuê chân tông chì rê. Sare mà mặt đan trên thà ra rồi, nó ưu về. À là ra gà là mà dì xì tòa bì rồi. Ní xì nè, đào nè, hoa tên bê rè. Tên bê rè khá tu gò rè, lệ truy sàn tà á thô rè, khá nà lì nè, ao miên nè. À là ra gà là mà gà tà vò chà lù. Lệ truy ao miên tòa rè khá mà. Tù nè, ạ tù tà tà nà vù vù phê khó. Nà rè khá, ưu rè khá rà mà bò đà xì tòa rò. Ưu rè khá rà mà bò đà gà, ạ rì rò gà. Khoan nà xe mẹ yào tê rè, xe xe thì mà bảo tê vù. Tô tô tú xe à, rà mạ sô rè, xe à dì gà rò, xe xe thì bảo tê. Nê vá tê nhà rà nà xa nhà. Ní xe nê gô rò tù gà tì. Phía lâu ngà mê rè khá, gông bió bia rò. Phía lâu ngà á thô lạy thà, tù rè chò tò rè. Tù hà á kê xe nhà rà nà, khoan nà xe thì yào yào bì rò. Phía lâu ngà nê vá tê nhà thì yào, xe yào tò rè khá. Phía lâu ngô xe à áp xe, tìm yào tê. Đâu đó, phía áo lâu hả, lấy mắt khăn này. Bà phía lưu rồi, ông sợ, tu tỏa chân là cao nghiệm bầu mà hộp phù, nó. Phía mát gì mà hộp phù. Tăng này yếu hốc á, xe đâu khá đi gà, nông hân lút đẹp ní xinh này của tu xa ra. Kể ấy đó, cô bà nhân nè, phía áo lâu hả. Sau này bà lâu lạch bì đó, xa lạch đà. Thôi khi cả, em đã mất xin em bên mặt này, ở trên này của trên trang châu cục, á thuộc trên trên, thì á lưu yá này này, nó xô ra đi, á lâu. Phải á lâu này, lấy truyện lâu chị, phải á lâu xô ra, sàn đá gà lê, đếp đếp, vì rí á gà lê, đếp đếp, xây đá gà lê, đếp đếp, vì mạng đá xô ra, ở tình nhạc lê, đếp đếp, bởi đó mà, bó bó yếu lâu đá đê, hóa đá nà mà xíu, em nhé đăng, khai ngay mà lâu lý xí rõ. Tu lâu đề lăng ngô xóa hông lại. Đô kha sá rí yá chen ngô chen đề. Ê rí mà đô kha sá rí yá mô hô vú đô kha rá sá rí yá. Nó. Đô kha rá sá rá. Em đà mát lâu phụ khai yên nè sá rí yá a chen. Ê rí lù. Bái nà chen tâu mô. Em đà mát xin yé bè mạng nè. Tà mạng bó gù rí. Mà xin xa vong lạ ọ. Xin yé bè mạng nè a chen nè. Chân lại thả, cháu nên ní ní chả toàn. Nào sao chả rồi, tí à,
in your make of for I. Adinya ni lo up shimalavu, lupe mayo me pide, daja of yalonga, do a do sinare, elmale, adinya le, doja. A nalogene, body a dragger, the chandi lamp, chicone, chile me, tiharo, bodo, do lanzon tion, like bibi, the chandi that chenine, some shall be there come. ตุกโกไรยื้อเฉ่เดล้างโหไล่เข้าได้จังหวะพญาลองเตียนปูลุขอล่ะเนาะโกไรตีเดโกไรผิดเดโกไรโกโกไรนี้สนิทเนี่ยเตียรุเตียนเนี่ยย่าราหมดเตียนปูลุပြောล่ะเตียนโกไรปูตีล่ะโกไรตีล่ะตุนยาเสียเต็นน่ะไม่เข้าตุนยาเสียเต็นไล่ถ้าตะบะทะจิ่นเซ็งก็ไปเต็นเออวิปัตตนานี้สนิทกูตีถั่วน่ะพญาตีถั่วไงล่ะเนาะเอ้แล้วจังหวะ พญาลองบริตัตตะเยวิปัตตนา6เนี่ยจิ้มปีได้คําตู้เยนี้สนิทก็ปล้องน่ะเบเตยาก็ดูอ้าถอดตรงซะงเงินกาลาตรงอ่ะขมี้รอตุ๊ดรณะเมญีเล่ท้อมิงคลาเลุ่นี่ได้เฉยมากะเลบัวตะเยเป็นออกตึกทาแก่ยากอนานามาบดุมะไม่ရှိได้เฉยมา ဘဒုမမရှိဘူးဆိုတဲ့အချိန်မှာဘဒုမမရှိဘူးဆိုတဲ့အချိန်မှာသူရဲ့ဝါသနာစိတ်ညွတ်ရာကိုပါရမီဖြည့်လာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဘလောက်ပဲတမန်အပြင်းကြီးပဲဆိုရင်ကလေးပေါ့စာ၄ပဲသို့တော့ရုပ်ခန္ဓာကသာကလေးပေါ့စာ၄နံတရားဆိုတာစဉ်ဆက်မပြတ်ဖြစ်လာတော့စွမ်းအားပြည့်နေတဲ့နံတရားလို့ဆိုတော့လူလစ်ထာနဲ့တပြိုင်နက်နာသီးပြားဘက်ကိုအာရုံရောက်ပြီးတော့အာနာပါနာအထုတ်နေ เออถ้าเลยวนเลยนี่ก็ชุบมันนี่ไล่ตาไอ้นี้สนิทก็ตั้วไปตริยาเลยไอ้นี้สนิทหาตายาเลยเหงิงจองเลยเป็นมันซินเยหมู่ไม่ผิดหูเนาะญัสสะพยาก็ပြောเลยทุกข์ขอสะวิหารออติสนะก็ทุกข์ขอสะวิหารอดีอานาปานะสรดีเป็นมันซินเยได้อลุแล้วไม่หอบกูเอมตันมาช้ำน่ะหมู่ก็ไปซ้อนနိုင်เนี่ยหาဖြစ်တယ် ဒါကြောင့်မို့ဒီနေ့ဟာငြိမ်လဲငြိမ်သက်တယ်ငြင်းသားတယ်ငြိမ်သက်တယ်ဒီကမ္မထာအာယုံဟာအမှန်တမ်းမှန်ကန်တဲ့အာယုံဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့အာနာပါနသတိကိုရွေးပြီးတော့ဖျားလောင်းတရားအထုတ်ခဲ့တယ်ပေါ့အဲ့တော့အာနာပါနသတိနဲ့အာထုတ်တဲ့အခါမှာပထမအာထုတ်တာကတော့တမထချင့်စဉ်အနေနဲ့အာနာပါနကိုတမထနီးနဲ့သွားတာ သမารီတွေရပြီးတော့အာနာပါနဆိုတာအာယုံပေါ်မှာအာနာပါနဆိုတာထွက်သက်ဝင်သက်ပြင်းညက်ထွက်လေဝင်လေပြင်းညက်အဲ့ဒီပြင်းညက်အာယုံပေါ်မှာပရမသန်ရတယ်ဒုတိယသန်ရတယ်တတိယသန်ရတယ်စတုထသန်ရရပြီးတော့ဇန်ချမ်းသာခံစားစိတ်ကိုငြိမ့်နေမင်တယ်ရက်လို့ခေါ်တယ်ခန္ဓာကိုယ်ကြီးပင်မနေတဲ့အခါလူတွေဟာအိပ်ရာပေါ်မှာသွားပြီးလျောင်းဆက်နားနေလိုက်လို့ရှင်အင်အားပြည့်သွားတယ်လို့ပဲ စိတ်ကအာယုန်တွေပေါ်ရှောက်သွားနေလို့ရှင်စိတ်ညောင်းတာပဲပေါ့စိတ်ကလူတွေဟာလူကသာငြိမ့်နေပြီမဲ့လို့စိတ်ကငြိမ့်တာမဟုတ်ဘူးဟိုသွားလိုက်ဒီသွားလိုက်ဟိုရောက်သွားလိုက်ဒီရောက်သွားလိုက်ဟိုတွေးဒီတွေးတွေးနေတာဆိုတော့အာယုန်ရှိရတယ်ရောက်အဲ့ဒါလို့မလုပ်ဘဲနဲ့အာယုန်တစ်ခုတည်းပေါ်မှာငြိမ့်လိုက်ရင်ဒါစိတ်အနာယူတယ်လို့ခေါ်တာအဲ့ဒီစိတ်အနာယူနိုင်တဲ့ ตมะทัตตมะดีเนี่ยเวทิฏฐธรรมทุกขวิหารฉันตะทุกขะก็ขันษาได้เออแล้วฉันตะทุกขะขันษาပြီးတော့ตมะริสวาอะอิมตันแท้လို့อภิญญิณีแล้วยะเนาะอภิญญิณียะได้ปวินิวาตานุตติโดยบาสักขุโจจันเนี่ยอภิญญิณียะปรมยัมมาปวินิวาตดุติยยัมมามิสิมายัมมาเทวาสักขุ အဲ့ဒီလိုရပြီးတဲ့အခါတမထအာယုန်တွေကနေဆုတ်ခွာပြီးတော့ဝိပဿနာဘက်ကိုကူးပြောင်းတယ်အဲ့တော့ဝိပဿနာဘက်ကူးပြောင်းတယ်ဆိုတာထွက်လေဝင်လေဆိုတဲ့ပြညတ်ပေါ်ကနေပြီးတော့ဒီဖရာအလောင်းဟာတဘာဝတရားတွေပေါ်မှာစိတ်ကိုပြောင်းရွှေ့ပြီးတော့ကျင့်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဘောဓိတတ္တရဲ့ဝိပဿနာဟာဘယ်ဟာဖြစ်မလဲတမထ ဒီအာနာပါနကမ္မထာင္ကနေပြီးတော့အာနာပါနအာယုံကိုပြင့်ညအာယုံကနေပြီးတော့ဝါယောဒီဝါယောဓာတုလို့ဆိုရဲ
มหาบุพวายโยโกอายุบิรณาลุสุราโรสัพพิจังกมาติติตันนะปะมะทาวไอ้တော့အခုဒီကနေ့ညဟောမဲ့တုတ်တန်ကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ပရိသတ်တရဲ့ဝိပဿနာတရားဆိုတာဟာကြည့်ခန္ဓာ၅ပါးတို့အာရဏ၁၂ပါးတို့ဓာတ်၁၈ပါးတို့ယုံနဲ့နေမတင်္ခါရတွေကိုရှုတာဝိပဿနာရှုတဲ့အခါကြတော့ อานาปานะอันนี้พี่တော့ตมารีซ้อนอายะละได้คําทุษันบ่มาผิดปอนี่เดขันธ์5บาทุษันเนี่ยเสร็จๆพี่တော့ผิดปอได้ขันธ์5บาปอมาอายุใส่พี่တော့วิปัตตนาชุบเออวิปัตตนาชุบได้คําว่าวิปัตตนาဆိုတာอเนสดุขขอนัตตาလို့ဆိုတယ်ลักษณะ3อย่างကိုမြင်มาวิปัตตนาဘာဖြစ်လို့တော့วิปัตตนาဆိုဒီมาลักษณะรัมณิกวิปัตตนาลักษณะကိုမြင်ရတာเนาะ ယုံနံကိုတည်တယ်ဆိုတာလက္ခဏာရှုထောင်ကတည်တာကိုပြောတာလက္ခဏာကနှစ်မျိုးရှိတယ်သဘာဝလက္ခဏာရှိတယ်တာမင်ညလက္ခဏာရှိတယ်သဘာဝလက္ခဏာဆိုတာမတူညီတဲ့ကိုယ်ပိုင်အမှတ်သားလေးတွေဥပမာပဲဖဒ္ဒမှာရှိတဲ့သဘာဝလက္ခဏာနဲ့ဝေဒနာမှာရှိတဲ့သဘာဝလက္ခဏာမတူဘူး ตบาวะลักษณะဆိုတာကိုယ်ပိုင်အမှတ်သားလေးတွေကိုตบาวะลักษณะလို့ခေါ်တယ်။ตาမြင်ညလက္ခဏာကြတော့အားလုံးနဲ့ဆိုင်တဲ့အနေစာဒုက္ခအနတ္တမမြဲတဲ့သဘောဆင်းရဲတဲ့သဘောကိုဖြစ်ချင်တဲ့အတိုင်းမဖြစ်တဲ့သဘောအဲဒီလိုตาမြင်ညလက္ခဏာပေါ်တက်သွားပြီဆိုတော့မှဒါဝိပဿနာလို့ပြောတာเนาะအဲတော့ဝိပဿနာဆိုတာလက္ခဏာကနေပြီးတော့ယုံနံဓမ္မသင်္ခါရကိုမြင်တာ ယုံနံဓမ္မသင်္ခါရကိုမြင်တယ်ဆိုတာလဲလက္ခဏာရှုတော့မှမြင်ရတာလူတွေကแกမြင်တယ်ဘယ်သူမြင်တယ်ပဲဝါမြင်တယ်ဒါပြောတာဥပမာပဲကိုတွေ့ဘူးတဲ့လူတယောက်ကိုမြင်လိုက်လို့ရှင်လူတွေကမှတ်ထားတာသင်္ကေတပဲမှတ်ထားပဲလေတေချာစဉ်းစားကြည့်တွေ့ဘူးတဲ့လူကြည့်လိုက်လို့ရှင်ဥပမာပဲအရထွားရင်ထွားတယ်လို့မှတ်ထားနော် ဝိုင်းဝါရလုံးမှတ်ထားတယ်ပင်ပင်တယ်လို့မှတ်ထားတယ်ပူရင်ပူတယ်လို့မှတ်ထားအသားဖြူရင်ဖြူတယ်လို့မှတ်ထားဒါသူ့ရဲ့အမှတ်သားလေးတွေပဲပေါ့အသားမဲမဲတယ်လို့မှတ်ထားနောက်တစ်ခါတွေ့လို့ကြောင်းနေလို့ရှင်သူကမှမှတ်မိဘူးသူမှတ်ထားတာလက္ခဏာကိုမှတ်တယ်အေးလူမြင်ရင်လက္ခဏာနဲ့သဘင်ကဘလို့ပုံစံအင်ကြီးကဝတ်ထားတာဘလို့ပုံစံဆိုတာလေးကိုမှတ်ထားပြောင်းသွားတဲ့အခါမှာမျက်စိလည်သွားတာ အဲ့ဒါလိုပဲတရားဓမ္မတွေမှာလည်းပဲတဘာဝလက္ခဏာလေးတွေကိုကြည့်ထားတာအဲ့ဒီကနေဆက်လာတဲ့အခါကျမမြဲတဲ့သဘောဆင်းရဲတဲ့သဘောကိုမစိုးပိုင်တဲ့သဘောအဲ့ဒီလက္ခဏာတွေကိုရှုမြင်ပြီးဆိုတော့မှဒါဝိပဿနာဉာဏ်ဖြစ်ပြီလို့ပြောတာเนาะကောင်းပြီဖရာအလောင်းကတော့အာနာပါနဆိုတဲ့အာနာပါနကမ္မထာအာယုန်နဲ့ဇန်နေဘိညာဉ်တွေကိုရပြီးတဲ့အခါမှာ วิปัตตนาကိုပြောင်းတယ်วิปัตตนาပြောင်းတဲ့အခါမှာရှုမြင်သုံးသက်မှုဟာဘယ်လိုရှုမြင်သုံးသက်တယ်လဲဆိုတဲ့အခါမှာကြည့်ရသော်ဘုရားကအာယတနာ12ပါးဒါကဒီတုဒ္ဓံမှာအာယတနာ12ပါးတုဒ္ဓံနှစ်ခုပေါင်းစားလိုက်ရင်အာယတနာ12ပါးဣဇ္ဇတိကာယတနာ6ပါးဗာဟိတာရဏ6ပါး စာလို့ပြောနေတော့ခန္ဓာကိုယ်နဲ့ဝေးမနေနဲ့ဣဇ္ဇတိကာယရဏ6ပါးဆိုတာကိုယ်နဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့နေတဲ့မျက်စိနားနှာခေါင်းလျှာကိုယ်စိတ်ဒီ6ခုကိုပြောတာเนาะကိုယ်ကိုယ်တစ်ခုချင်းမြင်အောင်ကြည့်မျက်စိနားနှာလျှာကိုယ်စိတ်ဒါဣဇ္ဇတိကာယရဏ6ပါးလို့ခေါ်တယ်မျက်စိကမြင်ရတဲ့အစဉ်နားကကြားရတဲ့အတန်နှာခေါင်းနဲ့နမ်းရှူလို့ရတဲ့အနတ် လျာနဲ့တီးရတဲ့အရာခန္ဓာကိုယ်နဲ့ထိတွေ့ရတဲ့အထိတွေ့စိတ်နဲ့ကြံတွေ့ရတဲ့အာယုံဟောဒါကဘာဟိတ္တာရဏလို့ခေါ်တယ်အပြင်အပြင်အာရဏ6ပါးအဲ့တော့ဒီအတွင်းနဲ့အပြင်မြေရန်ဆက်သွယ်နေတယ်ဆိုတာကိုသတိထားဖို့လူကဒါတွေကအမတမ်းမှယိုးတဲ့တရားတွေပဲเนาะယိုးပေမဲ့လို့လူတွေကသတိထားလာဆိုမထားဘူး လူတွေကတခြားပဲတတိထားနေတာဒါဝတိမထားဘူးလေအဲ့တော့လူတွေကတရားနဲ့ဘလောက်ဝေးနေတယ်ဆိုတာစဉ်းစားကြည့်ပေါ့ကွာကိုဟောမျက်စိသည်အစဉ်အာယုန်နဲ့ဆက်သွယ်နေတယ်နားသည်အပံနဲ့ဆက်သွယ်တယ်နှာခေါင်းသည်အနံ့နဲ့ဆက်သွယ်တယ်
lấy ga ya đan nè sẽ đuổi đấy, khăn áo của thi đuổi ai nè sẽ đuổi đấy, say cả đuổi gì chẳng gì ai nè sẽ đuổi đấy, sau lưu biểu ro, ruba da da gan ra da pada ba da ma, eri isatika ai nè na chao ba nè, bahira ai nè na chao ba, aduen ai nè na chao ba, abien ai nè na chao ba sura, phong yêu đời đời ta nam sĩ. Ở đây xí để ai ra na để bảo mà phải lưu sinh nhân tông đạt lên. Phải là ông à, vui bát na xíu để anh này. Ai ra na ta khu đó xíu rong tông ngu này chỉ. Sa vui chỉ là, đã ở đây nhà này xuất sanh sinh nhân. Phải lưu xíu ra lấy rồi. Phải là ông vui bát na xíu để cảm à. Nhất sinh na na lấy à cố xây lưu sinh, ít ra đi cái na chao ba. Thế nên na ya da thi đuổi chân đuổi ra ayo số để phải ra na chao ba, ai ra này bắt đẹp biro chết đâu nhỉ này đuổi sinh ra, nam đệ ca ata da số ra chín na se ya nít se ya, đó cả mà chín na se ya số ra gì, mà gì cũng mau nó nít se ya chín na se ya gì. Nào đó cứ là adi nawa, abhi anasa, mà chỉ nasa ya, abhi anasa, ho, atada sure, chỉ nada, đâu mà cao quẹt bọ, nó, cao nè quẹt đi, cao nè số sure, như là trong truyền này đấy, đấy, adi nawa sure, mà cao nè chứ, atada sure cao nè chứ, chỉ nasa ya cao nè, adi nawa sure, ô, abhi anasa. Bí sĩ đoá huệ yên đạo ma vệ tam yếu sĩ, bí sĩ đi được đoá huệ, ô, sinh lý ở đó cao ma vậy, thi đuôi ở chân này, thi đuôi lý ở đó cao ma vậy, sinh lý ở nhãn, tu sinh lý ở nhãn, họ đã khu đó là ra về, hiểu không? Đã khu đó là ra, lưu đạo ma biểu ra được mà là, ê, yoga lý ở đó, ô, chỉ biểu sư vậy, cha bên mẹ, bà gì à, bà lưu biết đi thì nó biểu đi ra về lý. Anh nãy cứ sửa đó, mình đang truyền đi ra, câu này quẹt khli, mà câu này quẹt khli, nãy cứ truyền đi ra. Ở đây câu này quẹt cụ, ở đây là lục khoe đấy, đã luôn mà phù biểu ra. Mà câu này quẹt cụ, ở đây nó là lục khoe đấy. Tại vì ở đây ở đây cụ chỉ ra hình chỉ ra, ở đây sửa ra hình chỉ. Ở đây sửa ra hình chỉ bị rồi. Nào chỉ thế à, để quẹt cái phá rồi thế. Ở đây tao bảo ở đây ở đây cũng mà lo chuyện mưu sinh, phải thuê bảo cả thuê, ha. À biết miền là lo chuyện, lưu đi à biết miền là lo chuyện, sáng thuê chân này đi, sáng thuê chân mưu sinh, phải bảo cả thuê này, thuê được là xí được là, sau khi cái được cái vừa miền, phải anh thuê à mà lấy số chi à là phải đi. Ở đây lưu thuê bảo số là lấy gì, à lúc bảo này đây khá giờ đó, à đa đa ấy, à đi nào ấy. Này đờn này, át đa ra số ra, chín na số ra, cao nè quẹt, ari noa số ra, abhi na sa, mà cao nè quẹt, này đờn na số ra, thua bao, ho, thi tông gu, phía lau nè, sinh nhân tông đất, vui bát na siêu đệ nè, sinh nhân tông đất, cái bể lu sinh nhân tông đất thà luôn, đặc khu tu bồ tát, chân na ri lệ cũng tu bồ tát đấy, ha, nhất si liu chi, có nhất si có xa chi. Nhất sinh lý mà chín nát sẽ bà đi cao mà chín lại về rồi nhất sinh lý gì đó ta đã bà ra lại miếng này nó làm đồ này khá là xem gì đấy cô chỉ cho nó đi chỉ để chén chay ở chén nồi chay nồi chỉ nồi yà đấy uế uế lên lan chỉ nồi yà đấy sa chỉ nồi yà đấy sa phát nồi yà đấy bây giờ đến nồi yà họ nhất sinh mà cao này quan điểm gì cũng là ê nhất sinh của chín lại chín nát sẽ cao nào đấy nhá vậy nhất sinh gì đó nhất sinh mới sinh ra đâu khác vậy nhất sinh sinh ra miệng à đấy nào số vậy phải áp phu à đấy học cái là làm trong nhau đoạn này này sau phải bị rồi đi nhà này à đấy ha làm nhất sinh cái công việc ắt là ra chín nát xẻ đi về cái quá cố chơi chỉ bỏ nó đi để bỏ bị rồi công việc xả ra rồi lòng đoạn mà bỏ nhất sinh của mình là lao xe số ra rồi thà đi à rồi ắt là bỏ bị rồi chín nát xẻ công việc này sau lâu để tôi học xét toán đấy bố bí rõ, tất nà đi bó hông lâu đẹp bó hông, đó. Tạp bá quá cô gặp, nhớ xí lì gặp, em đã mạng tông huyền này.
đâu nguyên đó thì nhớ gì à lôi trên gì à về mà lôi trên gì à mà cao không là lôi trên gì à mà cao không là cao này nhớ gì chỉ trên chú Giêsu điều xin nhận lại để cảm ơn lôi trên gì à cao ấy là nhớ gì của trong biểu bì đó phong nhiêu được rồi à tu khắc tâm nhân đó cố chân là mu sĩ chân là mu gia gia đấy ấy là lấy ác thà tha nhất sĩ sĩ nề lô nhất sĩ gọi chăm chú bì ro nhất sĩ nề chi gia đi gọi chi bì ro tu khà cố chăn đà đấy tâm nà đà văn đà đấy chăn đà đấy văn đà đấy sờ ra liya át đà ra chín nà sẹo con lưu ranh chạy đấy li chăn đà sờ ra lên lưu ranh chạy đấy văn đà ra lên lưu ranh chạy tu khà tâm nà đà lưu ranh chạy nà đà về con lưu chăn đà sờ ra đà bây ra lưu chăn đà sờ ra bảy sáng hụt bây ra mà hụt hụt nó bất sang ăn lu chăn làm hậu bất sang ăn sắc củ gì về mà hậu là bất sang xơ ra bây ba mang đi về đi cái này gì thà để sắc củ gì về ở sao về để ám muội chơi nhà lại ba má đâu muội nó sắc củ gì về tốt đó ở đây liu miền này khăm ba lô à mày nhà lô à mày đuôi bì đó xây thế mà chăn là đã ra chín nát xe bỏ ở đó nhất sĩ của cháu nhiều bì rồi, chín nát xe ali đi xơ ra, nhất sĩ này bắt đẹp bì rồi, tu khà, cố chăn làm mu này, tóm nát đã xây thế mà hoàn đã chín nương mu đi rồi, đã át đã ra để chín nát xe cao này, na lại đi đây mà đi, na gì nữa, hoặc là đi ăn na ở đây, để chín trái đây nữa, để chín na thảo ở đây, ta mà là niệm miếu sùng cha ở đây, na hạ phu trần này, na lý sĩ nữa cao lại thàn đấy xơ, na của cháu nhiều bì rồi, tu khà tóm nát đã mới giàu là. Đã ăn đã ra, họ nó không nuôi gì được, chỉ mui chay nhảy lì lì được, họ nán nuôi sưu nuôi già đấy, ban ngày ăn nán nuôi già đấy, ở đây ban nã mui lì sưu lại già đấy, cả mà xây chăn làm mui lì lì già đó đấy, họ là chín nát xe lì về có, lấy gì đi bây giờ, giờ là cao ngon lì lì, khán giả nuôi già, cái việc này lấy gì mà xin vũ trụ, giờ là cao ngon khán giả bộ bê lùi mà lấy. Cho nên sa ca ti bồ ya được sa si ma ti ma bồ, khán ác ngôi si đi được chẳng thi tuệ à, cho đó là y đó là nhất đó là thi tuệ cao đó là chân đó là sơ ra để ti à, khán ác ngôi này thi tuệ bị rồi hoàn toàn mất chân mu đi đi vô nhà này, ở đây là chân là sao? Sĩ si đấy, sĩ si đi được chẳng lưu đi à, tuệ đấy, pio đấy, sĩ cú cha đấy, bản lâu mày, nhà lâu mày, si mà người này cha đấy, nó. Sĩ cái lý gì đó, sĩ lý gì trên đất sẽ đi về trả đấy à? Sĩ xin lụ, sĩ cứu lụ vậy. Cái bên này có lái xe chỉ lại không? Nhất sinh em nhà để xe à? Ban lý miền lại để xóa nó, ở ban lý ở là để bỏ mà hoàn toàn mua một chiếc phu là. Ê, ban lý chỉ là sĩ thế mà chỉ nu đấy, chỉ nu mu ya đấy, ế là ắt đã ra. Tại khá ảnh tăng tay á đấy, ảnh tăng đi ná thông á lưu xin, xây thế mà chỉ nữ đấy, tu khắp chết đấy, tòm ná tạo văn tạo mục chết đấy, đá lấy ảnh tạo ra. Mỗi chạy nè ảnh tăng đi ná xuyên vi ra xây thế mà chỉ nữ đấy, đá lấy về ảnh tăng ý ảnh tạo ra. Ồ, xa nét đi á đấy, ảnh tạo mà lấy về, cô chạy đấy, ảnh tạo lý hữu khán giá á đó, ồ, chỉ nữ gì hạp chết đấy. Khán á gô mà lấy về, thi tuy sở ra chị, em ảnh tăng mạ, ai nề để chênh lệ mà yết lệ lệ khai lại để khai yết làm gì vậy là, ê, ở đây thì lệ lệ à khán ác ngôn là thi để khai mà, em đang mắc khăn cao này, nó nuôi à thì bu ai nề vì sao vậy nó lệ ê ê lệ phiêu phiêu lệ đại là lo xin, em đang mắc sẽ chăn làm một điều giá trả đó bỏ, sau này thì nó ở đâu đó lâu này chăn lại thả phết đó, nó, tuy à thì này, sau này thì giờ đó nuôi cái lệ là lo xin bỏ trả. Nuôi để gia đình đi chặt bỏ chặt, khán ác ngôn thi tuyệt, à, tu hành này tu về thì lưu số lô ra, nó, ô, xây thế cả tuế để ai dùng lý để cả này về, xây này ai dùng này tuế để cả mà, cô tuế cho nào lý tuế, xây cứ yên cao này để số lô xin này, đi ai dùng lý để cả này để xây chỉ nên xây mà phải phụ là, phải à, lâu ngày vui bận nào sửa để cả mà, gia đình cô sửa ra sinh nhật này. Miết sĩ gà miên, miết sĩ yê, miết sĩ gà miên nè, sĩ yê, nà gà chà rè, tàn yê, sù rà rì. À khu lù, à sông lạy, à sông lạy, yà lâu ngà, chín nà sĩ à bà rì sĩ lê, sĩ nhìn tông nà tà. Nà bò rì tà tà yê, vi bà tà nà chìm vui hà tuệ, hò gà lạ. Kè à kàu nì yì tuệ nì vi, hò đè. À dì nà wà,
xu này ó xả chi đi phía là mà đi đây này làm ông nhớ gì cũng à câu xả chi nhớ gì nãy nãy là cô dạy xem là nãy là đã đi câu này về cả xả chi đấy cả cứ lu câu này đuổi đó cả số về cả à biết là sao về cả xả chi đấy cả chứ ba đuổi này nó số anh ấy sa mà mày vui nam ở mà piau đã đến đó mà xí đấy xin nhớ đấy chị nhà lâu xí đi đưa cháu nhà xí chơi nè nhà xí mâu nè nhà xí na đấy họ đâu có để mày học là họ đã đuổi ở biên nào nhà lâu hà về rồi mà đi đây anh nhớ anh chỉ lên đi mà mà học vu tu à piau lên ra đến đó mà xí đấy để chỉ là làm nhà xí mâu nè tiền trả đấy chỉ thấy nè phát thấy nè tiền là bỏ rồi nó ở đó xây nhà gì đó ở đây khoe ở đây xây ở đây họ đi lùi đi phía là làm nhà gì mà xin đi đâu khai khai à bà mà ở đó lùi piau lên ra đến đó bỏ đi miền na thôi đi về na mà lên về na gì đó na cái đấy luôn đó na can này luôn na mà già vu luôn làm như thế này nó không xin luôn nó không yoga phía đấy luôn xả xin luôn xả yoga phía đấy luôn khả năng có gì luôn khả năng có mà yoga đi ra đấy luôn xây xin luôn xây xe ra đấy mà chịu là ờ mà câu này quay đi lại thì mình là đuổi chẳng xem là na nhà là lại thu được về cô mới chạy đi hà đấy ạ vì đâu cô chạy ra lấy giờ rồi mà đi nhiều u khả năng lên để giao đồ đấy hết rồi đấy ạ à đi nào đi về biết là sao đi về được sao phía lâu ở lúc khóa cha bị được tị là đã quý bà ta nói sửa đấy cả mà đã đi tị là nó à đã ra ô lên đuổi đấy à đi nào ô lên đuổi ở đây nó sửa ra, mà nhớ đấy, vào tuổi đấy sửa ra, đã anh ấy sát tuổi ra, phải bỏ. Xin nhớ đấy, vào tuổi đấy sửa ra, đâu khác tuổi ra, bỏ. Ở đây anh ấy sát đâu khác, miền lai thành này là vậy này, cứ lù đại bá mà mà phi phú sửa ra, nát đã vào hà này tuổi vi đã phi đã bỏ. Đại gia mua lù phi a long, họ đi nhớ gì nãy nãy là cố sĩ, xem ra nãy giờ đã thi tuổi lù. Chẳng đối gì à, ai ôn lù sửa ra, ai là nát sinh được bao nhiêu bát đại biểu. Phía lâu thì xe dì xa xa ở đi nhà này xu sàn xa vui ghê ra thà đi đuổi đấy nào xong cái cao mi nhớ xì à lấy cao mô vũ xô rì bà đấy nà lấy cao mô vũ xô rì bà đấy nhớ xì nèm nhé lấy xe à lấy cao nhì mô vũ nà gà chá lấy nà lấy cao nhì mô vũ xô rì bà đấy bè yà mà mình nhé vũ xô rô cái thà đi gà lỡ ảo nhớ gì xí nữa đâu khai yêu đề na xí nữa đâu khai yêu đề đã đi ăn lỗ ông ba lỗ mà lên họ đi làm gì ngồi xả đấy khá chả đã đi ăn lỗ chín nhớ gì bảo mà tuyệt đa ni để tận na phải à na bảo mà tuyệt đa ni để tận na na khâu lấy à cố sĩ bảo mà tuyệt đa để tận na ở xem ta na nhà đó thi tuệ chân tuệ gì ai ở đây bảo mà tuyệt đa ni để mẹ mồ ni để tận na phải à ấy tuệ đa mu tận na gu phê sa chân hà nay tận na về thập bảo phê sư ra xin xin nhị miền đó đi học cái là ở đây cái nay bằng miền na ở bây giờ lâu à quý bác thân anh chân sinh của chân này khá chả đó ở đây cũng là nay miền na nó quý bác thân anh chân sinh của sa chân này để ở đó là cao sa chi để cao sa chi bị rồi số về cái sa chi để số miền na ở đó bây giờ bây giờ bố ra vào đây nhớ so với họ để đi ăn đi ha phải à bây giờ mới zen này số miền hoa ra gì bà này bây giờ bây giờ rồi số miền hoa ra gì rồi mà học vụ nhớ so với cao nào lên miền này số ra lên miền này số ra hồ số ra lưu về miền mà cao nào lưu về miền ế là mấy gì mà bị được ra về bỏ à cao gì miền lưu xin số mấy gì là số của mình đi chơi chung lâu thay à giàu đi à số gì miền là cao của mình đi chơi chung lâu ở phía họ đấy mấy gì mà bị vậy sao? À số miền đấy miền à mà à cao miền đấy miền à mình thao mấy gì mà bị vậy sao? Biểu ra. Anh mà biết cả toa nào mấy gì mà bị vậy nó? À lẽ chẳng gì yêu mà khoát hay nào biểu ra mà hậu phu nó? Hồ bé chàng bé không cha bố đi bé chàng bé không cha bố à lẽ ya mà đi nào mấy gì mà bị vậy lúc biểu ra mà hậu phu nó? Mang cái này anh nhìn bên cạnh này nhất đi ra, hú bên cạnh này phía tên nào phía mấy, thì bên cạnh này phía tên nào, để phát tác soi vào đám nhiều mới xịa, để lo xong luôn là bỏ. Ừ cái, cáu cáu luôn như này, số số luôn như này, như lại đây cả,
cái câu mi câu này số yếu thôi nè để giá gì hả lối chân gì mà câu mu thoát chân ba lô âm này ở trên nào bé âm này nữa tam nhiên là để cái đó tết sali ba mà đâu khăn này tôi muốn nhiên là đủ đủ bé bỏ tại sao mu vui bát na siêu đấy vui bát na siêu đấy sao bắt đầu siêu à đâu khăn tết sao siêu à đâu khăn tết sao siêu vậy bắt đầu bé ra đâu sao tôi muốn tết sao bé ra về bà nên siêu ra đâu rồi mấy cái thế sản nên siêu ra về bỏ, ở đó mấy cái thế sản này đâu khác thế sản của siêu đấy, đâu khác tâm muri ya siêu đấy, tân na u pe bi ro ni ro ra siêu ra của ya si đấy bỏ, solo ra ga, alo lo ra ga mấy cái thế sản, pe bỏ mà tu ye alo tha na ga pe đâu số đâu khác, alo lo lại đấy ya la đấy rasa ga pa le lo suy nếu bạn gồm những mẫu biểu trên này, tân hà u phê sa trên này, tân hà u phê lại thì anh đây này, thất bảo giả đó, ấy thất bảo hả, nếu bạn mới bỏ, thì nó xô lô ra nó, ở đó bỏ đi tân hà u vi bát tân hà, đi đâu chẳng nó khu mà, át đà đà pri tân hà đâu được khỏi, tại ở đây ni cái mà nhớ so với họ thà đấy, át đà đà pri tân hà đâu, ai ra nó sinh ban này bắt đầu bị họ thà, để cha khăn ăn ngao ban này bắt đầu bị họ ra này thì time này. Đại gia bố Adada Arinawa Nidrana Sura Miena Ha Tế Sa Li Vào Miena Ne Thu Thu Vê Đại gia bố Nhà Sa Vya Gà Ari Tâu Đăng Mà Ni Gông Châu Thả Rà Bởi Ni Gông Châu Thông Sô Tâm Sa Chàng Mà Ni Gông Châu Thông Lưu Vê Ê Văn Đi Pri Vô Đăng Dwa Rà Tà Kà Rà Yà Tha Vũ Đăng Nhà Nà Thà Thân Nà Sa Lê Ari Tâm Sa Chàng Mà Ni Gông Châu Thông Lưu Vê Hò Rì Lù Adara Gô Adara Tà Yà Sê Yà Gô Tà Yà Sê Yà Abhi Gô Abhi thâm yêu yêu thâm yêu yêu lu mà miền đi thế mi à cả là bà lu ngã adi nhàn đa vinh đa nhàn ra đi bên nhàn ngủ ya vi lu ngã vô mắc hàm u đệ đa ri gu mặn mặn gang gang ti vi số đệ khá chả ra mắt ngã anh đâu đã ra ta mà ta vô ri gu nhắm mắt chú vi lu ngã vô mắc hàm lu đa nè trái đa nó đa ri gu bay mai này này mà đi đi thế mi à biểu mày suy phải áp chế để lúc mà biểu hữu vậy. Đã đi hữu bài mai này này đi mà phải áp sửa áp chế để. Đi lưu sổ lưu ra. Ê đá cháu lưu tiá chế kênh tư rô dân bây giờ bảo nụ. Bỏ đi tắt đáy vi bát tà nà lưu sổ ra. Tạm bà thá chân sẽ chênh bì đẹp khá. Tạm bà rì xoá á rì gù dư bì rô. À gù lưu. Khá nà ngá bà ai rà nà sà nà bà đá sà sà bà lưu sổ rê. Yô nà nà mà tình khá rà đi á rì gò mà. À đá rà lưu lê miên nè. Á rì nô á lưu lê miên nè. Nếu đã ra nào là miền này nó xưa ra, đâu khác miền nào, nó đâu khác từ mười giờ phê xa ra, đi đây về về, đu đu về, nó, ê đa cho một lúc, tới sau này vào của miền này đây này, ada ra arino, nếu đã nào tuy miền chiến, tuy miền mã ta lên, tuy rồi, ta này vô cả lúc nhau này mới lúc cố gì đó vô cha bây giờ, mi mi rồi ta nào mà xí để tua qua đi ở đây, nên thế sẽ ya rồi. A biết na sa ru, kham yau ya ru, mama gang an di ao, chin chan chu go, a chu nan ya ba se gong the di. Kem mít đa bù yau, tanda ba mya swa, pi yang qua, chan la ya ba se. Tất đồ hòa mẹ xoá Thế gian qua Chẳng là chá vá xí Mít đá yí chán Tông ngạp chán Nhân chán chá vá xí Mít đá yí chán Tông ngạp chán Nhân nhân dạ bà dì Thế sĩ chăm mà Sĩ chăm là Nui á sàn đạp chì bà dì Thế sĩ chăm mà Sĩ chăm là Nui á sàn đạp chì bà dì Hồng lăng đa tu khắc tình ngã sa mít đa bồ nê du tình ngã ma
มโนตระติตะเวตัมปะวะยันตุทุกขันตะกามิตรบุญเณรตุติงะมาสุปองปุอะมิตรดาหูยอมอยู่ปะเวงเวลาเมเนยอญิเสยงปองสงยะเจเจตะเวตังจึงเมอุตตุงโลโซมยาสวาตัตตวะโรอิมโนตระติมิเมพิสิณอิจิลินติเยสินปิตินสิงหะลุงติหูโตเยไอญีอะตวย ทุกขเป็นกะสะสินทาวระอิมะจิตาตายาป่วนลั้นฉันทะทุกขะดิหุโตกุโมตระจาบันโนติผ่องลั้นตะวันตาสวยมิวมงดูเลยะจินุเวจองผู้ป่วนญะกองนี้ဖြစ်ไปทุกขะนะกะเลออลีเดยอเสเต็นจังปิติติหุโตยะนันโนติปะวายันตุกองซวะเมตุยใจไหลฤณีจะวาสิคงตะดี